Siin on üks pärimuslugu. See lugu on pärit Haljala kihelkonnast. Laulnud on seda Tohver Klemborg aastal 1913. Ja loo nimi on Rikas vaene. Ja mina olen Kulno Malva, mina olen pärimusmuusik ja akordionist. Ja juba 10 aastat ja rohkemgi olen ammutanud inspiratsiooni just nimelt päritud muusikast või siis pärimusmuusikast. Pärimusmuusika kõige lihtsamalt öeldult on muusika, mida on pärandatud põlvest põlve suulise traditsioonina. Ja sellele ei ole meile teada olevalt autorit. Ja kuna me siin hetkel oleme kahekesi, et mina ja see lugu, siis ma tahaks teile täna näidata ühte versiooni, kuidas sellest lihtsast algmaterjalist saab, kui nüüd väga kõlavalt öelda, kaasaegne muusikaline kompositsioon. Nagu te isegi näete, on see meloodia lihtne. Aga mitte nii lihtsa rütmikaga. Muusikute keeles on see lugu 9 peale. Ehk siis 1-2-3-4, 1-2-3-4-5, 1-2-3-4, 1-2-3-4-5. Samas mitte midagi keerulist. Ja see lihtsus, just nimelt see suur lihtsus inspireeris mind otsima samuti lihtsaid muusikalisi vahendeid, mida sellele laulule lisades saab ühe sellise loo, mida minul akordionistina on huvitav esitada. Ja ma siiralt loodan, et teil publikuna on seda ka huvitav kuulata. Nii. Ma arvan, et ma hakkangi teile nüüd neid erinevaid komponente ette mängima. Ja ma alustan sellest samast loost kui kõige tähtsamast komponendist, selle viisist ja sõnadest. Ja ma laulan teile paar rida sellest laulust ette. Rikas tappas suure härja, rikas tappas suure härja, ei saanud süüa, ei saanud müüa, ei saanud süüa, ei saanud müüa, ei saanud trilli tralli lüüa, ei saanud trilli tralli lüüa, ei saanud nahka Narva viia, ei saanud nahka Narva viia. Ja nii edasi. Nagu te olete kindlasti märganud, akordionistid tavaliselt mängivad kahe käega. Mõni akordionist mängib isegi peaga, mõni akordionist mängib isegi südamega. Aga jalad on täiesti jala kasutatud minu arust. Tulin sellise idee peale, et lisada sellele laulule kehapilli rütm, mis on jalamatsud vastu põrandat. See kõlab niimoodi. Kolm, neli, viis. Ja kui ma lisan sellele rütmile käteplaksud vastu akordionit, siis kõlavad need niimoodi. Minu jaoks kõlab see juba päris huvitavalt, aga midagi on siiski puudu. Puudu on üks akordioni bassi gruuv. Ja seda sama gruuvi väikeste variantidega mängin ma ka parema käega. Ja
Ja kuna iga lugu nõuab teatavasti algust, siis mingit arendust ja lõppu, kuigi mõni iga lugu tundub, et see ei lõpe mitte kunagi, siiski iga lugu ükskord lõpeb, siis mängin parema käega siia sinna veel järgmist meloodiat. Nii. Nüüd ma olen teie ees selle loo nii-öelda osadeks võtnud. Ja on aeg panna need osad nii-öelda nagu Lego klotsid taas kokku, kas siis üksteise järgi või üksteise peale, ja see lugu teile tervikuna ette mängida. Ja kuna tegemist on regilauluga, kajab, siis kes soovib, laulge järgi. Rikastapis suure härja, ei saan süüa, ei saan nahka narva viia, ei saan trilli tralli lüüa. Vana paarekse mina tappin, sest sain süüa, sest sain müüa, sest sain nahka narva viia, sest sain trilli tralli lüüa, tukas sain tubaka kotti, nokast naise naela toosi, sulgedes sain suure patja. Aitäh!